Жанашыр жанның ақылына құлақ салмасаң. Болды жетер. Жатыңды қашан тапсырасың есіпқа? Әккінің қармағына түсерің хақ. Әй, кім бар көмектесіңдер? Кім дос, кім дұшпан? Біраз уақыттан кейін нағыз қалақ болып кетесің. Мен саған көмектесем. Таңдау өз қолыңда. Сонда қалай? Мен құжатым сенде қалады ма? Мен құжатсыз қалай жүрем? Жұмбақ тағдыр. Алматы арнасында.